Amang raja ni huta. So di manungkun, so di mandao. Jala na manungkun ma hami tu hamuna raja ni daob. Amang raja ni huta. Molo tung na masa pe na sisongon i, boha amang raja ni huta? Adong hata na dua pe mandok, asing dulu, asing dulu, asing dua, asing dua paradanan. Boha amang? Marsisisian do hita, manang sian pe marisi ma. Gabe ma, di hamuna dongan sahuta nami, Datu Siregar. Mangido tu hamuna dongan sahutamuna, ba aturhon hamu ma. Patorang hamu ma aha na sidohononta tu ari marsogot. Sirampe manis i ma. Jala sirampe manis i ma baen hamu. Songon i ma pandohan nami sian dongan sahuta, mauliate. Mauliate ma di hamu raja dongan sahuta. Molo tung pe hamu pe sirampe manis. Berarti langsung ma hami marhata sadia. I do, patorang hamu ma aha molo. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna raja na pasoribadan. Naung dibuhul Debata do sada ina sian tonga-tonga ni keluarga nami. I ma na margoar kakak nami on, Jeti Banua Rea. Na tubu ma i tanggal 15 bulan 5 taon 1925. Di tanggal 2, toho ma di ari Selasa. Dibuhul Tuhan ma kakak nami on, dibuhul Tuhan. Tepat ma i pukul 9.25. I ma nuaeng bangke ni kakak nami na naung tabalu-balu. Disingkat di bagas nami do. Jadi, anggo ina nami on, titir tu maranak, titir tu marboru. Tolu ma anak, dua ma boru. Jala marpahompu do sian anak, marpahompu sian boru. Jadi sangkap roha nami, amang raja ni huta, anggo ulaonta na marsogot, goaran ma i ulaon saur matua. Songon i ma dua-dua sian hami. Jadi, mauliate ma di hamuna dongan sahuta nami. Tangkas do hupaingot hami di parpinomparon ni i ma inang Ompu Yones boru. Asi do roha ni Tuhan, gabe do nasida, titir do maranak, jala titir do marboru, marpahompu sian anak, jala marpahompu sian tulang. Alani i, nangkaning nunga di marhumboasi hamuna, i ma goar ni ulaonta marsogot, i ma ulaon saur matua. Hata ni natua-tua do mandok, tinallik na latorong, gotap-gotapna, sisada hasuhuton do na mardongan sahuta, nang pe asing-asing marga. Di ulaon saur matua, sian tondi ni rohamuna, boru hami sian dongan sahutamuna, sitolopi na uli ma hami disi, amang dongan sahuta nami marga Siregar. Alai nang pe songon i, ala sangap do dison angka hulahulanta, tulang sude mulai sian hulahula satingkat dohot saporu, ra denggan ma jalo hamu ma pangidoan ni sian nasida, taringot tu hulahulanta i ma ulaon saur matua. Songon i ma jo pangidoan sian dongan sahuta nami. Mauliate ma di pangidoan ni raja ni dongan sahuta. Nunga pe tu hulahula nami Banua Rea. Tulang, na hutangkashon nangkaning tu raja ni dongan sahuta. Ia ulaonta marsogot, ulaon saur matua. Jadi mangido-ido ma hami sian hamuna hulahula nami Banua Rea. Mauliate ma di bunganta, mauliate ma di bagasan tingki on, na nunga hita mangkatai i ma tutu na marria raja, na nunga ro tu piga pahompunmuna, raja ni pahompu nami marga Siregar. Roha nami amangboru Siregar. Pas do hata ni natua-tua nangkin, ala marria partingkian hita. Itoktok hamu ma saluhutna. Jadi, pas songon i ma amang raja huta, Nga tung mangido-ido hami sian saluhutna hulahula, tulang bona ni ari, tulang boru, sahat tu hulahula maranggi, nang hulahula naposo. Manulupi nasida, ulaon tu marsuluk, ulaon saur matua. Jadi, boha ma raja. Jadi, mauliate ma tutu, mas rohanta, ala sude hulahulanta, Desa Ginjang Satu Tondo, tulangta nunga manulupi, i ma goar-goarta marsuluk ulaon saur matua. Jadi, sonari pe, baen rohangku, andorang hamu ma, paha-paha ma manang teknis ni ulaonta, na siulaonta marsuluk. Songon i ma hurasa, hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di raja sahuta. Jadi, amanta raja, inanta soripada. Ia marsuluk tepat pukul 9 pagi. Siulahon on ma acara mompo. Jadi nai do jam 9 pagi, ulahon on ma acara mompo. Parjolo ma i dibuka pangula ni huria. Baru masuk ma acara ni hulahula nami dohot tulang nami. Laos didohot i dongan sahuta do disi. Dung sidung dipasahat hulahula dohot tulang marsuluk adat na hombar tusi. Baru manauli ma marsogot sian dongan sahuta. Dung sidung manauli sian dongan sahuta. Mardos tahi papuhon, mardos tahi. Papuhon ma, dos ma tahimu, hulahula nami, baruaria dohot tulang nami, laho papuhon tu hami. Baru mangaku ma hami. Iya, iya. Dung sidung acara pangakuon. Acara keluarga. Masuk ma tu acara keluarga. Dung sidung acara keluarga masuk. Mambuat tua ni gondang ma hami, na mardongan tubu na marhahamaranggi. Dung sidung mambuat tua ni gondang. Marhuasi ma jujur ngolu. Marhuasi ma hami. Jujur ngolu. Habis i manjaha jujur ngolu ni inang na hurang. Dung sidung manjaha jujur ngolu. Goraon nami ma di hamuna horong ni hulahula nami Banurea. Dung sidung horong ni hulahula nami Banurea, masuk ma tulang nami Sihombing. Suang songon i ma tuduhna di angka bona tulang bona ni ari sahat ma tu hulahula naposo. Alai molo tepat pukul 9 marsipanganon ma hita, jala di na marsipanganon i raja Hutahaean. Ndang gok tonti nami, molo so hamu raja ni dongan sahuta manguduti hami marsagihon sipanganon i marsogot. Jadi diurupi boru nami pe disi. Jadi dung sidung marsipanganon, ba tangiang simpul mangan ditutup ma i sian pangula ni huria. Dung simpul tangiang mangan, manjalo pangudupion ma hami tu angka sian na torop na mangkaholongi hami. Atik boha, adong dope horong ni hulahula na so tarjou dope sidung pukul 9. Dung sidung manjalo pangudupion hami, talanjut ma muse manjalo horong ni hulahula laho marancana. Habis horong ni hulahula na so masuk dope sinangkaning, hupasahat hami ma tu simatua ni boru nami. Baru masuk ma tu punguan-punguan. Songon i ma acara berjalan. Jala pangidoan nami marsogot. Unang adong pat na di pudi mangalangkai pat na di jolo. Manjalo pangudupion hami marancana nasida. Iya. Unang adong songon i. Nami bertanggung jawab kami. Sesuai ma do urutan ni ketika acara i masuk acara, contohna punguan-punguan manang ale-ale masuk. Acara berjalan mate. Oke. Jadi, gimana? Ketika acara baru dung sidung acara punguan-punguan. Huboan ma hulahula nami nang tulang nami. Laho paampuhon tu hami. Dung sidung hami mangampu, hupasahat hami ma tu pangula ni huria marsogot di rencana nami. Amang pangula ni huria. Di rencana nami sogot, di rencana nami ingkon boi sogot sanga jamita. Anggo sibuat marsogot lombu sijorji. Ala na hupatota hami do buat ni denggan on. Laos hupatota hami ma ruhut ni parjambaran. Jadi di hamuna damang dainang, amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hamu tulang nami, hulahula nami Banurea. Sogot sipasahaton nami ma tu hamuna ondolan. Tu tulang ulu himpal. Tu tulang nami sogot pasahaton nami ma ulu himpal. Bona tulang, bona nami, tulang rorobot, somba na gok. Sahat ma tu hulahula naposo. Hulahula na marhaha maranggi sian somba. Hulahula naposo sian somba. Anggo tu dongan sahuta nami, sian tulang ma i pasahat hami tamba nami. Anggo tu simatua ni boru, tu boru simatua ni boru, bere ni bere, sian Tanggalan Rumpu. Anggo tu hami punguan, sian somba na gok. Jadi songon i ma tanda na boi hupatariashon hami tu hamuna amanta raja, inanta soripada. Diroi hamu hami raja ni dongan sahuta. Jadi mauliate ma di hamuna, on di hasuhuton. Didok roha nami, asa lam mamereng tu tingki hita be. Langsung ma panjalo hamu ma taringot tu ulos herbang. Oh, iya. Na naeng sipasahaton dohot boha do tu tulangta dohot hulahulanta, tulang Sihombing dohot hulahula Banurea. Dipatangkok do nasida, songon i ma hurasa, asa lulus jadi manyoroi sude dohot hulahulanta, mauliate. Mauliate ma di hamu raja. Molo tung na songon i pangidoan tu hami, umum nami. Jadi songon i ma di hamu na saluhutna hulahula nami, tulang nami. Nga didok raja ni dongan sahuta, lanjuthon hamu ma. Aha do boan ni angka hulahula i dohot tulangna i, ninna. Nangkaning na sinalona, na jelas ma boan nami. Jadi hulanjuthon hami. Anggo boanmu tulang tu hami di hulahula nami Banurea, ndang na taruanan hami hamu tulang. Manang na piga pe ulos sogot boanonmu tu, boan beanonmu tu hami, las ma roha nami. Suang songon i ma tu tulang nami Sihombing. Alai anggo mulai bona ni, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhaha maranggi, hulahula naposo, pinta ni tulang lembar. Jadi tulang, songon i ma di hamu hulahula nami. Mangelek marpangidoan hami tulang. Di haroromuna i ma. Molo tung na di haroromuna i marsogot bahoran nami hamuna. Alana hami sian ibumu tu gareja. Ndang sanga di panangkokhon nami hamuna tu jolo. Las di haroromuna i ma. Sahat ma sogot tu hamuna i, pahompu tulang nami Parsiholan. Manang na didok ma do si. Jala muse, dung gabe sian on sogot, songon pangidoanmu pangula ni huria. Ingkon boanon tu gareja. Jala sian gareja do borhat dainang on. Suanonta di inganan parsahoti nami, i ma di huta Sidempula, Kecamatan Muara. Songon i ma dua-dua sian hami.